Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра аканал ала шәахәаԥшуеит аспорт жәабжьқәа ирызку адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҟны. Аԥсны имҩаԥысит еилаԥсоу аиндаҭларақәа рзы ажәбатәи атурнир. Ашьапылампыл азы ҳтәыла ахраҿа агара зылшада? Витали Дараселиа диижьҭеи 49 шықәса ҵит. Ҳтәылаҟны ҭагалан иахҭыс хаданы имҩаԥысит еилаԥсоу аиндаҭларақәа рзы ажәбатәи атурнир. Уи иалахәын 11 ҳәынҭқарра рҟынтәи 24-ҩык. Урҭ рахьтә ҩыџьа аԥсуаа. Иԥҟарадатәиу аиндаҭларақәа қәҿиарала имҩаԥысит ашьа зҿибахыз шыҟазгьы. Ари спортуп. «Динамо» астадион атәарҭа ҭыԥқәа аҭәра иаҿуп. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысуа еилаԥсоу аиндаҭларақәа лабҿаба ирбарц иааит шәҩыла ауааԥсыра. Ҳәарада, зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп аԥсуа спортсменцәа Енри Агрбеи Александр Тамбеи октагон аҩныҵҟа рцәырҵра. Минуҭқәак раасҭа араҟа иџьбарахоит. Хәлыбзиақәа! Ҳаҭыр зқәу Аԥсны! ОФС аиндаҭлара рхы аладырхәит еиуеиԥшым акапантә категориақәа ирыҵаркуа 24-ҩык аспортсменцәа. Ари аиԥылара жәларбжьаратәиуп, иалахәын 11 ҳәынҭқарра. Зыӡбахә ҳамоу аспорт хкы Аԥсны азыҳәан зынӡа иҿыцуп, раԥхьаӡа акәны имҩаԥган. Ҳазааҭгылап аҭоурых. Иԥҟарадоу аицлабрақәа цәырҵит иҳаҩсыз ашәышықәса анҵәамҭаз Еиду Америкатәи Аштатқәа рҿы, аха ахы ахьыҵнахыз ҳәа иԥхьаӡоуп Бырзентәыла. Аамҭақәак рзы Олимпиатә хәмаррақәа ирхыԥхьаӡалан иара. 2007 шықәса инаркны еиҿкаау ОФС иахьатәи аамҭазы адунеи аҿы аларҵәара бзиа зауз, зҳәаақәа зырҭбаауа иџьбароу спорт хкуп. ОФС 9 анымҩаԥысуаз ауха Аҟәатәи астадион «Динамо» мызқәак раԥхьа Канифа аан еиԥш Аԥсны зегьы иагәеисырҭахеит. Иара аиндаҭлара адагьы хшыҩзышьҭрада иузааныжьуам аспортсменцәа рцәырҵра аҷыдара, алҩа, амузыка, иблахкыгоу алашарбагақәа. Ҳара ҳарԥарацәа араҟа рҽалыркааит, урҭ октагон ахь иааиуан аҳәынҭқарратә бираҟ шьҭыхны. Убри аан акәашаратә ансамбль «Аԥсны» рывагьежьуа инарыгӡон ауааԥсыра ршьапы иқәзыргылаз аԥсуа кәашара. Ари ацәырҵреи имҩаԥысуаз аиндаҭларақәеи рбар рылшон адунеи аҿы иқәынхо ахәаԥшцәа зегьы, ишиашоу ицо ефир Бокс ТВ ала. 21 шықәса зхыҵуа аԥсуа қәԥаҩ Енри Агрба диацлабуан Магомед Абдурахимов. Рҩыџьагьы рзы раԥхьатәи қәгыларан ари аспорт хкы аҟны. Рхы бзианы иаадырԥшит. Аиндаҭлара аинтерес аманы ишымҩаԥысуаз ахԥатәи араунд иазыԥҵәаз аамҭа нҵәеит. Аиааира згаз аҳәара уадаҩын, еилатәаз зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын аӡбаҩцәа ирҳәо ҳәа. Аӡбаҩцәа ишырыхәшьадаз ала, даиааит аԥсуа қәԥаҩ Енри Агрба. Еиҳа икьаҿын Александр Тәанбеи Шадмон Шарофови реицлабра. Аиндаҭлара ахԥатәи аминуҭ азы Тәанба Шарофов ишьапы дықәирҟьеит, иара убри ала аиндаҭлара лахьынҵа ӡбахеит Тәанба ииааирала. Ари абжьарабжатә акапантә категориаҿы аиааира згаз ачемпион ахраҿа ианашьеит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иалукаартә иҟоуп Афганистантәи ақәԥаҩ Баз Мухамед Мубаризеи Бишкектәи Арзубек Абдукаиумови реиндаҭлара. Иазгәаҭатәуп Мухамед аханатә зеиндаҭларан дыҟаз даҽа аӡә шиакәыз, аха имаз аахақәа ирыхҟьаны уи дзымааит. Ус еиԥш аиҭныԥсахрақәа маҷымкәа иҟан ари аицлабраҟны, ишакәхалак афгантәи ақәԥаҩ даиааиуеит. Мухамед иажәахә аҟны Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иаиҳәеит, аҳәарагь ҟаиҵеит хаҵаҵас дигәыдиҳәҳәаларц. Рауль Ҳаџьымба уи мап ацәимкит. Ари ахҭыс анапеинҟьабжь ӷәӷәа ахылҿиааит, ауааԥсыра гәахәара дула ирыдыркылеит. Адунеи аҿы еицырдыруа 45 шықәса зхыҵуа зыԥсы ҭоу алегенда Џеф Монсон ицәырҵра акраамҭа иазыԥшын ахәаԥшцәа. Иара греплинг ахкы аҟны диацлабуан иқәыԥшу Нхыҵ Уаԥстәылатәи ақәԥаҩ Леван Бирсаев. Урҭ еиҭахеит. Иазгәаҭатәуп Монсон Аԥсныҟа иаара гәахәара дула ишрыдыркылаз ари аспорт хкы абзиабаҩцәа зегьы. Дыҟан азхәыҷи дуи афото еицҭырхуан. Џеф ихаҭа иакәзар, исоциалтә даҟьақәа ирниҵо афотосахьақәа рыла Аҟәа аԥшӡара дшыхнахыз убарҭоуп. Уи адагьы аԥсуа чыс бзиа ишибаз атәы иҳәоит ҳаиҿцәажәараҟны. Иара убас Монсон иоуеит Аԥсны ҳаҭыр зқәу ауаҩы ҳәа ахьӡ. Мызқәак раԥхьа аиҿкааҩцәа еибырҳәон атурнир амҩаԥгара аӡбахә. Убысҟан ауп Аԥсны аӡбахә ансаҳа. Араҟа Қырҭтәыла Аԥсны ишақәлаз еилыскааит. Сара хаҭала сазыԥшымызт аԥсуаа абас ибзианы срыдыркылеит ҳәа. Аԥсны исаҭәашьаз ҳаҭыр зқәу ауаҩы ҳәа ахьӡ сеигәырӷьеит. Аԥсны ахы ишақәиҭу, ишхьыԥшым ҳәынҭқарроу зегьы еилыркаар сҭахуп. Ихадароуп иахьатәи аамҭазы Аԥсны аӡбахә змаҳац иара аҳалалра рызнагара. Аԥсны ҳанааи, ақьафурҭаҿы исыдыркылеит аԥсыуала иҟаҵоу аԥсыӡ. Ҳәарада, амла сакуан, уи мап ацәысымкит, агьама анызба, аҵыхәагьы аансмыжьит. Убас иҳәан, аԥсуа чыс сыхнахит, адунеи аҿы зегьы иреиӷьуп. Zia, a boy, Abkhazia. Ԥшь-сааҭк иреиҵамкәа имҩаԥысуаз аицлабраҿы аҵыхәтәантәи еиԥыларахеит иласӡоу акапан акатегориаҿы ачемпионра агаразы Даӷьысҭантәи ақәԥаҩ Алиар Саркерови Бразилиатәи ақәԥаҩ Маурисио Мачадо реиндаҭлара. Ииашаҵәҟьаны ари ахәылԥаз зегь зырԥшӡаз еиҳа иџьбараз еицлабрахеит. Ақәԥаҩцәа рхы иеигӡомызт. Актәи араунд аҵыхәтәантәи асекундқәа рзы Алиар Саркеров Бразилиатәи ақәԥаҩ дихәаҽуа далагеит. Уи алагьы аиааира игеит. ОФС адунеи ачемпион Алиар Саркеров ихьӡ шьақәирӷәӷәеит ари аиааирала. Очень понравилось. Я, конечно, за наших болел, и вообще очень круто то, что такое мероприятие в Абхазии провелось впервые. Я надеюсь, что будет чаще, и мы всегда будем радоваться таким мероприятиям, чтобы... Несмотря ни на что, они дрались первый раз, они показали себя очень достойно и победили в этом бою. Ещё болел за наших, за Вангу и за Агрбу, за наших соотечественников. Спасибо им. Болел за Монсона, снеговика, оправдал надежды. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭоит аиндаҭлара қәҿиарала ишымҩаԥысыз. Агәра ганы ҳаҟоуп ҩаԥхьа ари ахкы Аԥсны аҿиара шаиуа. Асҭанда Оҭарԥҳа, Артур Каландиа, Беслан Чхинџьериа, «Аспорт адунеи». Енрик Агрбеи Александр Тәанбеи қәҿиарала рықәгылара адырҩаҽны аинформациатә агентство «Спутник» еиҿнакааз аиԥылараҟны ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит. Александр Тәанбеи Енрик Агрбеи ОФС 9 «Битва в Абхазии» захьӡу еиԥҟарадатәиу аиндаҭларақәа рыҟны жәларбжьаратәи атурнир иачемпионцәахеит. Аԥсуа қәԥаҩцәа ҟазацәа аиндаҭларақәа рышьҭахь ҳрыҿцәажәеит. Дара иаҳзеиҭарҳәеит аиндаҭларақәа рзы еиҳа ихаданы ирыԥхьаӡо. Сгәы иҭаскыз насыгӡеит, иҳәеит Александр Тәанба. Аԥсни аԥсуа спортсменцәеи рзы ари аспорт хкы еилагала дууп ҳәа азгәеиҭоит еиԥҟарадатәи аиндаҭларақәа рзы Аԥсны ачемпион Александр Тәанба. Для нашей республики, для Абхазии, это хороший показатель. Такой большой шаг к этому виду спорта, для развития этого спорта в Абхазии, для молодого поколения, как-то, чтобы приобщить, чтобы ребята занимались спортом активно. Атәылаҟны уи аҿиара аҵак ду амоуп. Саԥхьаҟа исзыԥшын аиндаҭларақәа ҩба, аха Аԥсны ааԥхьара ансырҭа, сыԥсадгьыли сыуаажәлари рахь сааит, иҳәоит ачемпион. У меня было два выбора: ехать на Гран-при «Ахмат», который проходил в Нальчике, или сюда. Я, ну, безусловно сказал, я поеду сюда, потому что для меня это очень важно, выступать в своей родной стране, потому что здесь мои близкие, родные, однофамильцы, братья, сестры. Енрик Агрба, 76 кьыла рыбжьара аԥхьахә ҭыԥ аанызкылаз, игәаанагара ҳаиҳәоит. Урҭ зегьы ҳиааироуп изыԥшу, убри зегьы сазхәыцуан, иҳәоит ачемпион. Эмоции переполняли, но бой был сложный очень. И не скажу, что вот прям всё сделал как надо было. переволновался больше, этот, слишком просто заклинился на борьбе. Уԥсадгьыл аҟны аиндаҭлара уадаҩуп, сыкәша-мыкәша зегьы збон, аха рыбжьы саҳауамызт. Убри аҟара самҽхакны саман, ганкахьалагьы ирацәан урҭ рҟынтә исоуаз ацхыраара, иҳәоит ачемпион. Ихымԥадатәиуп ҳәа ииԥхьаӡогьы инеиԥынкылан аҽазыҟаҵарақәа роуп. Я когда выхожу, я вижу окружающих, но не слышу ничего, потому что это такой захватывающий драйв. Ты хочешь победы, потому что ты очень много усилий прикладываешь к этому. И ты знаешь, что у тебя твои родные, близкие болеют. И ты понимаешь, что нельзя их подвести. Агхақәа сыман, урҭ аус рыдулара салагоит ҳәа дхәыцуеит 76 кьыла рыбжьара аԥхьахә ҭыԥ аанызкылаз Енрик Агрба. Сам факт, что соперника я узнал буквально за день, можно сказать. И особой такой тактики не было. Ну, работаю я как вольник в большинстве случаев. И когда вышел в октагон, уже и эмоции переполнял, и этот. На первый раунд неправильно тоже силы рассчитал, слишком много в первом раунде усилий приложил, ненужных усилий тоже. Действий делал, бросков много делал. Раԥхьаӡа акәны жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рыҟны сықәгылеит. Ари аспорт хкы аҽазыҟаҵара уадаҩуп ҳәа азгәеиҭоит Александр Тәанба. Иара иҭабуп ҳәа реиҳәоит иазыҟаҵаҩцәеи атурнир еиҿызкаази ацхыраара азҭази. Как говорится, в своих стенах легче биться, потому что ты ощущаешь очень сильную поддержку болельщиков. Это очень такой сильный адреналин. Ну и ответственность большая слишком. Ты когда выходишь в октагон, ты понимаешь, что весь стадион на тебя смотрит и нельзя подвести. Многие перегорают. Асида Саӷариа, Беслан Џьынџьал, аспорт адунеи. Ашьапылампыл азы сынтәатәи Аԥсны ачемпионат аҟны аиааира агеит Аҟәатәи Нарҭ. Ахраҿы агразгьы алшара амоуп. Уи азы шьаҿак анаанхозтәи ахәмарра дахәаԥшуан ҳакорреспондент Асида Саӷариаԥҳа. Номер 9, Исмаил Киран. Номер 3. Иҳаҩсыз амшқәа рылҵшәақәа рыла афинал аӡбжаҿы еиқәшәеит Аҟәатәи Нарҭи Афон Ҿыцтәи ркомандақәа. Иааидкыланы иуҳәозар, ашьапылампылтә еиндаҭларақәа шьақәгылоуп ахраҿатә хәмаррақәа 14 рыла. Еиҳау алигатә еицлабрақәа рҽаладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә акомандақәа 10. Ахәмаррақәа мҩаԥысуан ахраҿатә еицлабратә системала. Исасцәазар, мпылк ҭазыршәыз акоманда ҩ-мпылк ахырԥхьаӡалон. Убас ала иаҵахоз акомандақәа алшәон. Динамо ахәмарратә ҳәаҟны Нарҭи Афони ахәмарра бзиа аадырԥшит. Нарҭ акоманда азыҟаиҵоит Саид Ҭарба. Аԥшәмацәа ампыл ахәмарра ианалагала нахыс, Афонаа рымбахь еихеит, аха иагьазуандаз илҵшәадахеит. Афонаа рымбахьчаҩ иҽирӷәӷәеит. 12-тәи аминуҭ азы асасцәа Нарҭаа ампыл рымданы амбахь ажәылара иалагеит. Араҟагьы асасцәа ирықәымҿиеит. Абри алагьы ахәмарра актәи азбжа иҭахарала ихыркәшахеит. Аҩбатәи ахәмарра алагамҭазы аҳҭнықалақь ашьапылампыласцәа иҟарҵаз агха иахҟьаны идырбан ашәҟәыҩашь. Уи аҭагылазаашьа рхы иадырхәеит Афонаа. 13-тәи аминуҭ азы аԥшәмацәа рымбахь ампыл ҭаиршәит асас Асҭамыр Варганџьиа. 1:0 ҳәа аиааира ргоит асасцәа. Игра была равная, на мой взгляд. В разных моментах, как бы, определённое преимущество было у одной из команд. Где-то Нарт несколько, минут 10-15, как бы, больше владел мячом и более остро атаковал, где-то потом Афон перехватывал. Но в целом, конечно, это такая эмоциональная игра, потому что это полуфинал Кубка Абхазии. Положительные эмоции, безусловно, тоже были. Будем надеяться, что финальная игра тоже принесёт много положительных таких эмоций, хороших эмоций. Ну и будем надеяться, что сама игра будет достаточно насыщенной, спортивной. Афон Ҿыцтәи акоманда азыҟаиҵоит Џьума Кәарцхелиа. Егьырҭ аицлабрақәа рылҵшәақәа рыла афиналтә хәмаррахь ицәырҵуеит аҳҭнықалақь Нарҭ акоманда. Еиҳау алигатә финал аҟны еилкаахоит Аԥсны ахраҿы иаԥсахо ртәы. Ашьапылампылтә еиндаҭларақәа рылҵшәақәа рыла аԥхьахә ҭыԥ ааныркылеит аҳҭнықалақь акоманда Нарҭ, 2:1 ҳәагьы аиааира ргоит. 61 аминуҭ азы аҩбатәи ампыл амба иҭаиршәит Нарҭ ахәмарҩы Никита Филатов. Хочу, во-первых, поздравить всех с победой. Мы в этом году всё выполнили, все задачи, выиграли чемпионат, кубок. Сейчас чуть-чуть отдохнём, пойдём в отпуск и опять будем готовиться к следующему сезону. Аԥсуа шьапылампыласҩы зыхьӡ еицакра ақәымкәан аҭоурых аҟны иаанхаз Витали Дараселиа диижьҭеи 49 шықәса ҵит октиабр 9 аҽны. Иара дышқәыԥшӡаз машәырла иԥсҭазаара далҵит, аха ишьҭа ахәмарратә дәы мацара аҟны акәӡам иахьаанижьыз, аԥсҭазаара аҟынгьы, аҭоурых аҟынгьы. Дараселия. Вошёл в штрафную, ну, можно бить. Обвёл второго. Удар в ворота. Гол! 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 Витали Дараселиа аиҵбыратә классқәа инадыркны илаз аҟазара ахы цәырнагахьан. Ампыл дасуан ихьӡ зхылараны иҟаз Очамчыра ақалақьтә стадион аҟны. Иара раԥхьатәи икоманда Очамчыратәи Амирани. 17 шықәса зхыҵуаз аԥсуа рԥыс, ашьапылампыл аҟны ԥсабарала збаҩхатәра ҳаракыз Қарҭтәи Динамо аҟны ахәмарра далагоит. Убри инаркны аԥсуа шьапылампыласҩы Витали Дараселиа ихьӡ, ихаҭара, илшара адунеи иахыҵәеит. Даҽазныкгьы аҳәара мыцхәым Витали Дараселиа дшаԥсыуа шьапылампыласҩы дуз. Больная тема. С его национальной принадлежностью. Ну, это настолько неоспоримая, так сказать, тема, что это невозможно. Он был абхаз, он был абхазский патриот, он любил свою родину. Он играл в «Динамо Тбилиси», был выдающимся футболистом абхазским, который играл в «Динамо Тбилиси». Витали Дараселиа иан Очамчыра ақалақь дынхоит. Аамҭа уадаҩқәа раан хҩык ахшара ран, лыҷкәын ирҳаз ахьӡ ала лгәы дууп. Ԥсуаҵасла дысмааӡеи, нан, лҳәоит. Дахьынӡахәыҷыз футбол акәын иидыруаз ицҳа. Иԥсҭазаара нас ирласны иҿахҵәеит, аха иара ирҳаз ахьӡ дууп. Убри шәара шәгәы шԥаҟанаҵо? Иала сгәы хәыҷык иҭынчуп. Данԥсышәа сгәы иабоит абри дыхшәгәалашәоит. Витали Дараселиа 1976 шықәсазы Асовет Еидгыла ахраҿа иҽаԥсеитәуеит. Убри инаркны аихьӡарақәа рымҩа аатуеит. Анаҩс СССР ачемпион, ақәыԥштә команда даланы Европа дачемпионхеит. Аԥсуа шьапылампыласҩы аҭоурых данылеит 1981 шықәсазы. Иара иҭаиршәыз ампыл ала икоманда Европа ахраҿақәа рыхраҿа агеит. Дараселия. Вошёл в штрафную, ну, можно бить. Обвёл второго. Удар в ворота. Гол! Гол! Игра складывалась не в пользу «Динамо Тбилиси». Счёт был 1:0, Карл Цейс Йена выигрывала. Потом забил гол Гуцаев. Счёт стал 1:1. И на 83-й либо 84-й минуте Виталик забил гол. Но не то, что он гол забил, он шедевр. Он обыграл на пятачке где-то 2 метра двоих высокорослых защитников по 2 метра, как у немцев. 1982 шықәсазы адунеи ачемпионат далахәын. Иара дыхәмаруан ахьчаҩыбжа иҭыԥ аҟны, арыӷьараҟны еиԥш арымарахьгьы дамаран. Итехника бзиан, ашьапылампыласҩы ҳәа ззырҳәаҵәҟьоз иакәын, иҳәоит иҩыза Беслан Нанба. Это человек, который не стоял, он не мог стоять, ему было плохо. Вот он по бровке, он играл либо левым полузащитником, либо правым, и он пробегал за игру неимоверное количество. Объём работы у него был колоссальный. Даже Лобановский, этот, так сказать, он был тренер, вы знаете, да, известный такой футбольный тренер. При нём «Динамо Киев» добилась уникальных способностей. Он мечтал, чтобы Виталий Дараселия играл в его команде. Он по стилю своей, так сказать, подходил к «Динамо Киев», потому что он неимоверный объём работы проводил. Ашьапылампыласҩы дахьиз иқалақь гәакьа Очамчыра игылоуп уахыкгьы дызҵамԥхьаз иҩны. Зыргылара наӡам Витали Дараселиа иҩны иахьа даҽа хаҿсахьак амазар акәын. Аха макьана абри Витали иҩны ауп ҳәа аӡәы иурбо иҟам. Иара ихатәы ҩны ргыланы, Аԥсны анхара игәеиҭан испорт мҩа дананыҵлак ашьҭахь, аха дахьымӡеит. Ашьапылампыласҩы ду, 25 шықәса дшырҭагылаз, Қырҭтәыла амҩатә машәыр ихҟьаны 1982 шықәсазы декабр 13 аҽны дҭахоит. Витали иҭынхеит иԥеи иԥҳаи, аҷкәын дшьапылампыласҩуп, есԥхынра ианду лахь Очамчыраҟа даауеит Москвантәи. Витали Дараселиа 25 шықәса роуп иниҵаз. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иара аспорт аҟны дзыхьӡаз рацәоуп. Жәларыбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза. Асовет Еидгыла ачемпион. Ақәыԥшцәа рыбжьара Европа ачемпион. Иара убас ахраҿақәа рыхраҿа згахьоу анышә дамадоуп иқалақь гәакьа Очамчыра. Ҳара иалаҳхуеит аспорт. Аспорткомплекс «Аквалао» аҟны имҩаԥысуан Краснодартәи атәылаҿы ацәахраҿа агаразы таеквондо ИТФ азы аицлабрақәа. Атурнир иалахәын ақалақьқәа Ставрополь, Самара, Волгоград, Шәача, Краснодартәи атәылаҿацәеи Аԥсни рҟынтә акомандақәа. 18-ҩык аспортсменцәа рыла ишьақәгылаз Аԥснытәи еизгоу акоманда алҵшәа бзиа аанарԥшит. Ус рыкапантә категориақәа рыҟны актәи аҭыԥ ааныркылеит Глеб Жьиба, Асҭан Гыцба, Алиас Жьиба. Аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит Гьаргь Кьышьбиан. Ахԥатәи аҭыԥқәа ирыԥсахеит Емиль Кчач, Максим Кохан, Варвара Глухенкаиа, Таисиа Широких, Мрана Блаб, Даниил Цкуиа. Мрагыларатәи аспорт хкқәа рзы ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол аиҳабы Оҭар Гогәуа иажәақәа рыла, иахьазы ҳаспортсменцәа рҽазыҟарҵоит жьҭаара 27 инаркны 30-нӡа Шәача ақалақь аҟны имҩаԥысраны иҟоу таеквондо ИТФ азы есышықәсатәи атурнир. Қәрала дышмаҷугьы аспорт аҟны иеихьӡарақәа рацәоуп Леон Ҵәыџьба. Апаратхаеквондо азы адунеи ачемпион, Европа аԥхьахә згахьоу. Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза, киокушин азы амаҟа еиқәаҵәа занашьоу актәи адан. Ааигәа Шәача имҩаԥысуаз Амшын Еиқәа ҿықә ахраҿа захьӡыз аицлабраҟынгьы актәи аҭыԥ ааникылеит Леон Ҵәыџьба. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы 76 кьыла иҟоу рыбжьара Санкт-Петербург ақалақь аԥхьахә агара даԥсахеит Денис Қәаранӡиа. Иара иигаз аиааира иабзоураны ақалақь еизгоу акоманда далалеит. Абас еиԥш еиҿкаан уахатәи ҳапрограмма. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшраҟны. Бзиа ижәбала аспорт. Абзиараз.